Shalom shalom nshuti bakundwa dusange projet ya Core Blockchain. Muri kumwe na D Hardware turabaramukije namwe mwese mudukurikirana ku rubuga rwa D Hardware. Reka turabire hamwe rero murabona ko YouTube yacu ari Hardware News, abatarakora subscribe mwibuke kugira subscribe. Reka tubandanye rero twigira hamwe uburyo umuntu ashobora yosekiriza email ayirinde abahakazi, ayirinde gutakaza konte yiwe kugira ngo ejo ntaze arire ariko aratakaza ubutunzi bwiwe. Ubona ko kuri email umuntu ashobora kuba yobikako amadone menshi. Ni vyiza yuko umwe wese ahari amenya ingene ayisekiriza. Kugira ngo uyisekirize rero nta kindi wifashisha atari nimero ya telefone, ukongera ugakreya iyindi email de récupération ku ruhande, hama ukavyandika ahantu mbari mu ka agenda kawe, ikaye ubika ahantu h'ingirakamaro, hama ugaheza ugakubitako urufunguruzo. Nuko rero umuntu wese azi yuko email yiwe atazi mot passe yayo, agerageze kuyigarura mot passe yayo, hama aca agenda arondera agakaye ayandikamwo kugira ngo ashobore kugarda sécurité yayo. Ababishoboye barashobora kwihuza na Facebook kugira hamwe yoyibagira aze agende kuri iyo Facebook ariho ati ya email yanje niyi, iriko nimero de récupération niyi, n'ibindi, hama ugahuza na nimero yawe ya telefone kugira ngo aho uzoba uri hose wiconnecte ukoresheje nimero nka kurya dushobora kuba twayihuza na Twitter account. Kuri Twitter account nahone urayihuzaho, hama ugahuzako na nimero ya telefone, hari igihe bigufasha kugira ngo ubigarure. Kuyihuza n'ama réseaux sociaux ushaka gukoreshako na nimero yawe ni vyiza cane kuko hari igihe uyibagira ukaza kuyitora hariya. Kuyihuza na nimero ya telefone nuko ushaka kwiconnecta ukoresheje nimero ya telefone yawe ukayigarura mu gihe yagize ikibazo, ukongera ukayihuza n'indi email de récupération kugira ngo ntuze uyitakaze burundu bivanye nuko ububandi bwarabaye bwinshi. Nuko rero kugira ngo twirinde abahakazi, kugira ngo ushobore kuba woyitora, uza guca hano hejuru bivanye na telefone ufise. Hari amatelefone bitaborohera bitari ngaha muri uru ruhande, bishobora kuboneka mu ruhande rwaha ibubamfu, ariko twe turaca ngaha. Tumaze guca ngaho ntahandi uza kurondera atari ngaha handitse ngo gérer votre compte Google. Gérer votre compte Google. Abakoresha icongereza muca muza kuraba ijambo rihanditse. Nuko inyuma y'ivyo abakoresha amatelefone atabereka nk'ivyo turiko turabona twebwe ngaho, bara parametre ya telefone bakareba handitse ngo konte, bagera ahantu handitse konte baca binjira muri konte Google. Bamaze kwinjira muri konte Google, urabona ko turiko dukoresha ururimi rw'icongereza, twashika handitse ngo Google account, bagaca bafyonda kuri ya email. Aho sinza kuhafyonda bivanye nuko mfisemwo ama email wanje ari sécurisé ntashaka kwerekana, nuko bagaca baza bagashikira ngaha kuri Google account. Aha rero umaze gufyonda iyo email yawe uca uhugurura, umaze kuhugurura ukaza gushikira muri Google account yawe cyangwa se muri konte Google yawe iyo uba ugiye gukorako ibintu. Ku bakoresha za telefone zinyarutsa ibintu zitworohereza, uciye ngaha ugaca uca ngaha kuri gérer votre compte Google, igushikana hamwe naho waciye muri parametre ya telefone kugira ngo vyorohe. Turavuze ni parametre ya telefone. Hari abo rero uvuze parametre boca barondera parametre ya Gmail gaca bibacanga. Nuko reka tuze kuraba wuguruye ico uza gushikirako ni giki, hama duheze dusekirize email yacu. Nuko rero tumaze kwinjira muri ya email yacu, murabibona ngaha munsi dufise email yacu aha hejuru Hawk Miss, niyo email yanje. Nuko duca tuza kuraba aha hejuru hari ama option atandukanye ufyondako ugaca ushikira kuco wipfuza. Aha personal info ni information personnelle, data and privacy, aha hari confidentialité, données et confidentialité, hama ugaca turaba ngaha hari sécurité. Aha uraheza ukahafyonda, umaze kuhafyonda rero uca uduza munsi ukaza kuraba aho ya sécurité yawe uza kuyubakira. Muri sécurité yawe ya email hariho aho ushaka kwemeza ko ushaka gukoresha telefone kugira ngo ugire login, ukoreshe nimero yawe ya telefone.
iki umuntu apanga kuva mu gihugu ntiyogikorerako bivanye n'uko hari igihe uja mu gihugu utagikoresha ya nimero kikaba kibaye ingorane. Iyi step of verification, step of verification nayo ntiba yoroshe bivanye n'uko hari abantu batazi kuyikoresha igateza ingorane, nawe n'uvuye mu gihugu bakunkira kode kuri carte sim ugaca usanga ntivyoroshe kugira ngo ubigarure. Kubw'ivyo rero twe tuza kubereka uburyo bworoshe kugira ngo ntibuze bubateze gutakaza bivanye n'aho muzoba muherereye. Urabona ngaha munsi turabonaho recovery phone, aho handitse ngo numero de récupération recovery email. Numero de récupération ushirako nimero ya telefone yawe y'ahantu uri. Recovery email ushirako email yindi yawe ufise. Pay attention. Mu gihe uriko uraplanifya kuva mu gihugu urimwo, kirazira kuva mu gihugu urimwo udafise mot de passe ya email yawe. Hari igihe ugenda ugatakaza telefone, hari igihe ugenda bakakwiba telefone, hari igihe ugenda carte sim ukayisigaza. Iyo uri mu gihugu rero iyo code badashaka kuyikurungika kuri ya carte sim, urashaka gutakaza konti yawe, bikaba ngombwa ko iyo carte sim iboneka. Ni mu gihe kandi swap idakunda uri mu kindi gihugu, idakunda wahora uyikoresha aho uba usanzwe uherereye. Kubw'ivyo rero birasaba ko umwe wese acitwararika ico kintu kugira ngo ejo ntaze atakaze amaze guhindura nka miliye atashobora kuba yoronka carte sim yiwe. Ivyo murabizi yuko ari muri bimwe duhora tubahanura, abagize ubwenge nibo bazobitahura. Nuko rero reka rero turabire hamwe uburyo umuntu akonetako nimero. Ngiye gukonetako carte sim kugira ngo bampereze code, hama ndaheza ince ndayishiramwo. Ngira nkonete carte sim iri mu gihugu c'Uburundi. Tuyikonektahe, murabona ngaha hejuru handitse ngo recovery phone, niho tuza gushiraho carte sim dusanzwe dukoresha kuri ibi bintu, hama baduhereze code. Urarindira bikiyugurura, hama ugiye gushiramo carte sim barakubwira ko uhitamwo igihugu. Ariko mumenye ngo imbere yo gushiramwo iyo nimero ya telefone ubanza ukinjizamwo mot de passe. Reka dusezise mot de passe yacu, hama turabe resultat baza kuduhereza. Mot de passe y'iyo email warayibagiwe, uca ubanza ukaza kuyirekipera ahanditse ngo forgot password. Ukiyifise uca uyandika ngaha, hama ugaheza ukabandanya. Turahejeje kwinjiza mot de passe yacu rero, murabona ko irimwo, hama uca ufyonda ahari next, bakoresha igifaransa hari suivant. Nuko umaze kuyinjiza urarindira bivana na network uba ufisemo, hama bikaza kuguruka. Aha rero hari recovery phone, hari ahanditse ngo ajouter le numéro de récupération. Abakoresha icongereza ni add recovery phone, uca uhafyondako. Umaze kuhafyondako haraheza hakaza hano aho uza gushiraho nimero. Uko nari nabiteguye rero, hari abakoresha igihugu uba ushaka guhuza na nimero yawe. Ushaka gukoresha igihugu urimwo, ushaka gukoresha igihugu ushaka gukoresha nimero yaco, nimero de récupération. For example, ndashaka gukoresha nimero nkoresha kuri réseaux sociaux y'Indundi, ariko bivanye n'ahantu uba uherereye urashaka gukoresha ico gihugu uba usanzwe uriko urakoreramwo. Aha rero ngiye kurondera igihugu ndiko ndakoresha. Aha ndashaka gushiramwo nimero ya France, nkasezisa nimero yanje ya France, ariko ntabwo nshaka gukoresha nimero ya France, ahubwo nza kurondera gukoresha nimero carte sim y'Indundi kugira ngo bampereze code kuri carte sim nsanzwe nkoresha, hama code ica inshikira. Hariho carte sim y'Indundi nkoresha musanzwe muyizi, nuko
ndahejeje kuzishiramwo. Uhejeje kuzishiramwo nta kindi uca ukurikizako uca uraba munsi handitse ngo next ni suivant, hama ya nimero yawe bagaca bayikwandikira bakareba yuko utihenze, wihenze uca uza ngaho ukayihindura, hama ugaca uza kureba aha munsi handitse ngo obtenir code, get code mu rurimi rw'icongereza. Aho rero niho duca tuza gufyonda kugira ngo dutore ya code, uca uza gufyonda kuri obtenir code, uca urindira bikazunguruka. Nuko rero umaze kugenda gutora ya code uza kwiraba muri message bivanye n'aho uri, code jewe baciye bayindungikira, bayindukiye kuri WhatsApp, bo ni 77 22 80, nca ngenda nkayinjizamwo hahandi. Code maze kuyinjizamwo nta kindi gikurikira, nca nemeza kuri verify, nca ndindira ya nimero yanje irabaye ajoute. Aho rero haheze nta kindi nca nkora niki, nca nsubira inyuma. Ariko mwibuke muri notification hejuru barashobora kuca bampereza message ivuga yuko ya nimero yanje yabaye ajoute, mu nyuma nkaca nza kubiraba. Uca uduza rero hejuru ukaza kuraba hahandi kuri numero de récupération, ukaza kuraba ko ya nimero yawe wayishizeko, ukareba ko na email yawe uko uza kuyishirako. Nta kindi gisigaye rero ngaha naho nca nza gushirako ya email yanje kugira ngo ndayiverifie sinzoyitakaze nayo, kuko urumva ko ni sécurité. Nimero ndahejeje kuyishirako, le reste ni gushirako nimero, ni gushirako email nayo de récupération nkuko twashizeko nimero, nahone baraza kudusaba code. Urafyonda, waheza gufyonda ugaca urindira bikuguruka bivanye na network, uca usezisamwo ya mot de passe ya email yawe, usezisamwo mot de passe ya email yawe, enewe enewe iyo umaze gushiramwo mot de passe ukihenda urasubiramwo, iyo ikunda irakunda. Nuko rero ngaha duca tuza gusezamwo ya email tuba twifuza ko tuza kuyiconnecta. Umwe wese rero afise email yiwe ashaka guconnectamwo araheza akayinjiza. Reka ninjizemwo yiwanje. Uhejeje kwinjizamwo email yawe nta kindi uca uza gufyonda, abari gufyonda kugira ngo urabe yuko bibandanya, hama ufyonda kuri suivant. Murabona ngaha handitse suivant ukoresha igifaransa, abakoresha igifaransa ni suivant, abakoresha icongereza ni next, hama ugaheza ukaza gutora code baca bakurungikira kuri email yawe. Reka rero tubikore. Iyo uhejeje kuyirungika urabona ya email yawe bakubwira ushiraho ya email, bagaca bakurungikira na code, iyo code niyo uca uza kwinjiza aha munsi. Nuko rero tuze kurondera iyo code kugira ngo bikunde iyo email yacu tuyiverifying. Tuyirondera he? Muri ya email duhejeje kwinjiza. Iyi email naha nanyegeje, murabona ko hariho email yanje, naha tuza guca kugira ngo uze gutora iyo code. Uca wiconnecta ukagenda kuraba muri Gmail, application Gmail, ukareba code bakurungikiye kuri ya email. Harigihe bayicisha aho hejuru aha muri notification canke bakayicisha kuri Gmail utarinze kuyibona aho hejuru, uca uza kuyitora code y'ibiharuro 6. Umaze gushika rero muri ya email yawe uca uza kurabamwo ya code, ukareba ni code y'ibiharuro 6, uraduza ugaca utora vya biharuro ukabitera copy canke ukabifata ku mutwe. Wamara kubifata ku mutwe ugaca ubijana kuri ya email yawe hamwe babigusaba. Hama umaze gushika aho babigusavye uragenda ukavyandika, wamara kuvyandika nta kindi gikurikira atari gufyonda kuri verify. Nuko umaze gufyonda kuri verify ya email yawe iba ajoute.
hama ukanyaruka ugasubira inyuma ukaza kuraba yuko vyakunze ivyo wari wifuza. Nuko ya email ica iza kujamwo muri ya konte yawe, ugaca usanga ibintu bimeze neza cane. Biza guhurira hehe? Biza guhurira muradutunga problème technique, nuko murabona yuko iyi email yacu iri ngaha, nimero de telefone iriko na email twaciye duhuza iriko. Nta kindi gisigaye, iyi ni email de récupération twashizeko, hama hejuru hariko nimero de telefone. Iyo sécurité iba ikwiye, wewe uca ugira retour ukaza kubandanya ukoresha email yawe nk'uko vyahahora. Ariko hari ibindi abantu bakunda ngo vyo gushirako foto ku ma email yabo, uraduza hama aha ugaca uza guselectiona ifoto ugashirako n'amazina yawe kuri email. Amazina yanje ni Hawkmaize Hardworker, Maize Hardworker, hama tugaheza tugaca dusekiza email yacu. Inshuti bakundwa rero, iki kintu ni ikintu gikomeye, ni vyiza kwihuza nimero de récupération ukongera ukayihuza na email yindi de récupération kugira vyitwe ko wayisekirije. Nubwo buryo bwa sécurité ya email dushobora kuba twobabwira kugira ngo twese tuvyitwararike, ejo ntituzosigare turiko turarira kandi twari dushoboye kuba twobikora. La malchance provient de la négligence. Ndabahamagarira rero gukora subscribe, mukore abonnement, s'abonner kugira ngo tuzobandanye dukurikirana ivyigwa biri imbere, kuko ivyigwa ni vyinshi cane bivanye n'aho projet iriko iraja. Hama twese dukomeze gushigikirana, dushire mu bumwe kugira ngo na bagenzi bacu aya mahirwe aze abashikeko muri bwa bumwe, muri bwa rukundo. Mwari kumwe na Ardel Hardworker, Imana ibahezagire, ndabifurije kuroranirwa mu banyu no mu vyanyu. Bera ciao.